السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد إني adalah sedikit dari banyak bagikan setatas dari lautan luas manakib al-imam Takoh bagi para takoh penerus leluhur serta salafnya yang mulia Seorang pendakwah menuju jalan Allah Pewaris dari datuknya al-Mustafa sebaik-baik manusia Sallallahu alaihi wa alihi wa wa Seorang yang alim dan mengamalkan ilmunya Pemberi nasihat yang penyayang, yang penyayang lagi utama ...pemimpin kita dan berkah bagi kita kebanggaan kita Al-Habib Alawi bin Segaf bin Ahmad As-Seggaf. Semoga Allah meridainya dan membuatnya rida menjadikan surga Firdaus... ...sebagai tempat tinggalnya di dekat datuknya Al-Mustafa serta para salafnya. Dan mengembalikan kepada kita dan kepada yang hadir daripada keberkahan-keberkahan mereka... ...rahasia-rahasia mereka, cahaya-cahaya mereka, ilmu-ilmu mereka... طمريا بمرريان ملك لم أقام دنيا الآخرة آمين آمين يا رب العالمين نسب اليور رضي الله عنه بالياء أدلاء الحبيب علوي بن سجاف بن أحمد بن عبد الله بن علوي بن عبد الله بن أحمد بن عبد الرحمن بن أحمد الشريف بن عبد الرحمن بن علوي بن أحمد بن علوي بن إمام الأحقاف عبد الرحمن السجاف بن محمد مولى الدويلة بن علي بن علوي الغيور بن سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بن محمد صاحب مربد بن علي خالق قسام بن علوي بن محمد بن علوي بن عبيد الله بن سيدنا المهاجر أحمد بن عيسى بن محمد بن علي العريدي بن جعفر الصادق بن محمد الباقر bin Ali Zainal Abidin bin Hussein putra dari Khalifah Rasulullah Al Imam Ali bin Abi Talib dan juga putra dari pemimpin wanita semesta alam Fatimah putri dari pemimpin para Rasul Muhammad bin Abdullah yang jujur dan terpercaya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa walana khairul anami abu wa aliul murtadha hasabu kami memiliki sebaik-baik manusia yakni nabi muhammad sebagai ayah dan Ali Al-Murtada sebagai kakek. Wa ila sibtaini nantasibu nasaban ma fihi min dakhani. Kepada dua cucu yaitu Sayyidina Hasan dan Hussein kami dinisbatkan suatu nasab yang tidak ada di dalamnya keraguan. Rabbi fanfa'na wahdinal husna bi Ya Tuhan kami berikan kami manfaat dengan keberkahan mereka, beri kami petunjuk kepada kebaikan berkat kemuliaan mereka. Wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani Matikan kami di atas jalan mereka disertai keselamatan dari berbagai fitnah Kelahiran dan pendidikan beliau radhiyallahu anhu Al-Habib Al Alawi bin Segaf as segaf lahir di Sewon pada tanggal 13 Ramadhan 1267 Hijriah Beliau tumbuh dan terdidik dalam asuhan ayahnya Al-Habib Segaf as segaf Setelah menginjak usia tamyiz Beliau memulai belajar Al-Quran sampai khatam dengan sempurna beserta tajwidnya. Kemudian beliau mempelajari berbagai cabang ilmu agama dari banyak ulama pada masanya di sekitar Hadramaut yang akan sangat panjang jika disebutkan. Adapun Syekh Futuhnya adalah sang guru yang memberikan estafat kepemimpinan padanya. Maha guru daripada Syekhul Islam Berkah bagi manusia Al-Qutub Al-Rabbani Al-Habib Al-Arif Billah Sayyidina Ali bin Muhammad Al-Habshi Al-Habib Alawi membaca berbagai kitab dari berbagai macam cabang ilmu agama kepada beliau sampai diizinkan untuk mengajar Sifat dan akhlak beliau Sifat dan akhlak beliau Al-Habib Alawi banyak melakukan ibadah baik berupa solat puasa membaca Al-Quran, zikir-zikir maupun salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di sepanjang siang dan dan malamnya. Beliau juga senantiasa menjaga salat Jumat dan salat berjamaah, salat sunnah rawatib dan ibadah-ibadah sunnah lainnya. Beliau memiliki andil yang besar dalam salat malam. Di dalamnya beliau bermunajat kepada Tuhan. Beliau juga melazimi wirid-wirid para salaf serta rotib-rotib mereka di pagi hari maupun di sore hari. Beliau radhiyallahu anhu menghabiskan sebagian besar waktunya untuk belajar dan mengajar, mendidik dan memahamkan. Dari hasil didikan tangan beliau muncul banyak ulama yang mencapai derajat qadhi dan mufti. Beliau senantiasa mengagungkan ulama terlebih guru-gurunya. Bersifat penyayang kepada para murid dan selalu membantu mereka yang membutuhkan. Beliau lebih memilih sifat khumul, tidak terkenal duduk bersama fakir miskin bersenda gurau dengan mereka dan sering mengunjungi mereka akidah beliau adalah akidah salaf tariqah beliau adalah tariqah tasawuf beliau meneladani para salaf alawiyin berakhlak dengan akhlak mereka yang baik dalam ibadah maupun adat berpakaian sebagaimana mereka berpakaian berjalan di jalan mereka wa madau ala gasti sabili ila ula gadaman ala gadamin bijidin auzai. Mereka telah berlalu di atas jalan menuju kemuliaan derajat di sisi Allah setapak demi setapak dengan semangat yang kuat. Beliau radhiyallahu anhu memiliki sifat dermawan terutama kepada orang yang lemah dan miskin, janda-janda dan anak yatim yang membutuhkan. Beliau termasuk ke dalam golongan mereka yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah dan mereka mengutamakan orang yang memerlukan atas diri mereka sendiri sekalipun mereka dalam kesusahan suatu hari beliau radhiyallahu anhu keluar keluar dari rumah bersama jamaah untuk melaksanakan salat id memakai, memakai sarung baru satu-satunya yang beliau miliki kemudian datang seorang miskin meminta sarung beliau beliau pun kembali ke rumah memakai sarung lama dan memberikan sarung baru yang dia yang dipakai tadi kepada orang miskin tersebut. Beliau selalu berbuat baik kepada para tetangga, memuliakan tamu sampai-sampai beliau sendiri yang menggelar tikar untuk para tamu dengan tangannya yang mulia. Perjalanan ke Jawa dan menetapnya beliau di sana. Setelah mendapatkan izin dari gurunya, Al Habib Ali bin Muhammad Al Habashi, Beliau berangkat menuju Jawa pada tahun 1306 Hijriah Yang menemani beliau adalah dalam perjalanan ini adalah Al-Ghutub Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf Sebaik-baik sahabat dan teman perjalanan Dikatakan dalam suap sebuah peribahasa Ar-Rafiq Qabla Tariq Pilihlah teman perjalanan sebelum melakukan perjalanan Beliau termasuk guru pertama yang mengajarkan berbagai ilmu agama di Madrasah Al Khairiyah Surabaya. Berkat manfaat dari ilmunya, banyak terhasilkan ulama, ustadz serta guru pengajar. Kemudian beliau menetap di kota yang diberkahi Pasuruan. Di sana beliau mengabdikan diri untuk mengajar dan berdakwah ke jalan Allah dengan hikmah dan pelajaran yang baik. Banyak orang yang mendapatkan manfaat dari beliau. Radhiyallahu anhu dan banyak pula yang masuk Islam di tangan beliau. Berkat beliau, Kota Pasuruan menjadi berbeda dari kota-kota Jawa lainnya karena keistiqomahan penduduknya, kebaikan akhlak mereka, kecintaan mereka kepada kebaikan dan orang yang membawakan kebaikan. Semua ini adalah berkat dakwah dari Al-Habib Alawi dan didikannya kepada penduduk Pasuruan. Semoga Allah mengekalkan mereka dalam keadaan yang baik ini menetapkan mereka di atasnya serta menjaga mereka dari berbagai bid'ah dan pertentangan. Amin. Al Habib Alawi juga bekerja sebagai sebab untuk mendapatkan rezeki karena firman Allah Subhanahu wa taala wala tansa nasibaka minad dunya dan jangan kamu lupakan bagianmu dari kenikmatan duniawi. Dan dengan harapan mendapatkan pahala yang disebutkan dalam khabar asai ala auladih kal mujahid fi sabilillah orang yang berusaha untuk menafkahi anak-anaknya seperti orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Wafatnya beliau radhiyallahu anhu semenjak masa kecil beliau radhiyallahu anhu senantiasa berada pada jalan yang lurus sampai ketika utusan Tuhan kematian datang memanggilnya. Kemudian beliau pun menyambut. Beliau ingin bertemu Allah, maka Allah pun ingin menemuinya. Maka berpindahlah beliau kepada rahmat Allah pada tanggal 17 Syakban tahun 1336 Hijriah. Tahun wafatnya dikumpulkan dalam kalimat Madda Nasruddin fi Fasurwan wala bada Allah atau wala ka ajruhu alf alwi dhaifullah. Para hamba Allah dan penduduk berbagai kota terpukul dengan segera mereka pergi ke Pasuruan dari berbagai penjuru untuk menghadiri salat jenazah dan mengiringi pemakaman beliau sehingga salat dan penguburan beliau diakhirkan sampai tanggal 18 Sya'ban. Termasuk dari yang hadir adalah Al Habib Al Mishhar Muhammad bin Ahmad Al Muhdar. Bahkan beliau termasuk yang memasukkan Al Habib Alawi ke ke lahat karena di antara keduanya terjalin kecintaan yang dalam. Di masa hidup Al Habib Alawi Al Habib Muhammad berharap agar diizinkan mencium tangan beliau. Namun Al Habib Alwi selalu menolak karena tawadhu. Keduanya sama-sama menganggap saudaranya lebih utama dari dirinya. Ketika Al Habib Muhammad menyingkap pipi Al Habib Alawi untuk diletakkan ke tanah sebagaimana sunnahnya, beliau berkata, "Di masa hidupmu aku berharap untuk mencium tanganmu, namun engkau selalu menolak." kini aku akan mencium pipimu kemudian beliau merunduk agar dapat menciumnya namun jenazah Al Habib Alwi memalingkan wajah seakan menolak untuk dicium Al Habib Muhammad kemudian menceritakan itu kepada dua orang lain yang ikut membantu di Lahad. lalu beliau merunduk kedua kali untuk memastikan karamah Al Habib Alawi ternyata jenazah Al Habib Alawi kembali memalingkan wajah Al-Habib Muhammad pun berkata Bahkan setelah wafat engkau tidak ingin seorang pun menciummu Semoga Allah meridui mereka mereka semuanya Dan mengembalikan kepada kita keberkahan-keberkahan mereka Rahasia-rahasia mereka Dan cahaya-cahaya mereka dalam Di dalam agama, dunia dan akhirat Amin, amin ya Rabbal Alamin Salallahu alaihi wa sallam Alhamdulillah Rabbil Alamin